Moni ndine Jack ndiye zagwa ku Thailand akuti ku Bangkok kwete ati mzimayi uyu dzina lake Salalati sanemuyo muona kuti mutani nayo ine ndayilephera koma ndi imeneyo sanemu yake ali ndi zaka panopo 37 wapeza kuti ampanga sentence to death. Nkhani yake zomwe zachitika iyeyo auti anatengana ndi nzake mmodzi mwa ma best friend yake dzina lake Siriponi. Watengana ndi Siriponi uja auti amakapanga mwambo ku nyanja ku Bangkok pa nyanja ina yake auti mwambo wa chi-Buddhist. Ma Buddhist amapanga mwambo amatenga nsomba amazibwezeresa mu madzi kandi mutsinje kandi munyanja nde anatengana anthu awiriwo iye anamtenga nzakeyo Siriponi ali tikatani tikaponye chani nsomba munyanja nde nzake ananyamuka limodzi kupita kumeneko. Nzake uja atatuluka mkalimoto nkupita pamene pali nyanja pambali pa nyanjapo nzake uja nangogwa pansi kufa. Iyeyo nkupeza kuti wambera nzakeyo handbag ndalama ndi chilichonse chomwe chinali choti cha ndalama chokhudza ndalama choti ukayakhoza kugulisa basi iye kunyamuka mapita kunsiya nzakeyo pompo usayimba foni ku polisi osatani kuthawa. Nde Siriponi atapezeka makolo ake anauzidwa kunena kuti Siriponi watani wapezeka wafa. Nde makolo ake anakana ananena kuti nono sangangofa choncho amati ayi mwina basi imfa nangati tani amatero nda achipatala. Nde makolo ake ananena kuti no mumpange postmortem muweze tidziwe kuti chamuphani chani. Atamuyeza anapeza kuti ayi ndithu munthu afa ndi poison wake potassium cyanide. Nde cyanide ndi poison uyipa kwambiri komanso ndovuta kupeza. Amapezeka kuti anthu amafa pompo satenganso nthawi. Nde anapezeka kuti anayamba kufufuza kuti kodi Siriponi wayenda bwanji kuti akafike pamene waferapo. Mpamenero anapeza kuti yayi anali ndi Salalati. Apolisi nkukamtenga Salalati kamba kumpanga question Salalati kumakana. Nde anachita check galimoto yake apolisi anapeza ma traces a cyanide poison mgalimoto mwa Salalati muja. Maso apolisi anapeza umboni wakumene anagula poison iyo komanso kuti munthu anachita kubwera kuzampatsira poison iyo Salalati pa njinga ya moto. Anampezanso munthu amene anapanga deliver poison mkuzoti ya iwe wamudyesa nzako poison chifukwa wangochoka pamenepo wasiyana naye apo chimene unamuthawira nzako atagwa pasi nchani osamuthandiza munthu okhala nzako zosonyeza kuti unali kudziwa kunena kuti munthu yatani agwa afa ndipo chomwe wambera katundu wake ndi chani. Atamufufuza kwambiri Salalati kupeza kuti anali ndi ngongole zambiri ngongolezo chabe koma anali addicted to gambling. Nthawi zonse anali munthu wopanga gambo nde anali ndi dzingongole amafuna kubweza zindalama za gambling yake. Kenako anayamba kufufuza kuti chifukwa chani anamthandiza ndi ndani kunena kuti abise zinthu katundu wina anabisa ngati chikwama cha Siriponi chani. Anapeza kuti anamthandiza anali mamuna wake wa Salalati anali mpolisi ati chief of police. Nde anamugwiraso mamuna wake kuti chimene kumuthandizira munthu kubisa zinthu ndi chani. Anammanga nawo limodzi kumufufuza kwambiri Salalati uja kupeza kuti yayi Salalati uyu si munthu woyamba kupeza kuti wafa. Kupeza kuti kuyambira 2015 azinzake amangofa choncho. 2015 nzake wina anangogwaso pasi kufa. Iye uja anapezeka nzake uja katundu wake panalibepo anasunzidwa waberedwa koma apolisi anali kuti sanathe kuchita linki komanso samadziwa kuti champhani chani. Mpamene amba kufufuza kuti kodi anthu ena amene amadziwa na Salalati zikukhala bwanji apeza kuti anthu 15 kuyambira chaka cha 2015 anthu 15 akhala kumwalira azinzake okhaokha. Ena onena kuti iye anatenga ngongole amanena kuabwezera ngongole mamwe abwezera ngongole amangoitana ititi kumane pakuti ngati kuti afuna kubweza ngongole ija kenako ayambe kucheza ampasa drink chawathiramo poison munthu agwa pasi afa iye kuthawa. Anthu akamaza mpeza munthu wafa ayi basi imfa ngati tani mwina wangofa basi akayika maliro. Ndi apa ampanga convict ampeza olakwa ampanga sentence to death pa imfa ya Siriponi koma akunena kuti amuzengabe milandu ya anthu ena 14 amene anaphedwa chifukwa choti achita linki kuti ndi iyeyo amene amawapha ndipo apeza kuti amawapha ndi cyanide ekhayo azinzake okhaokha onena kuti wakongola ndalama kapena afuna kuabera. Nde nkhani ikuchitika kutiko ikuchimbakana ampasa dzina akumutchula kuti cyanide nanga dzina la poison iyo iyeyo wapasidwa dzina la poison iyo munthu ukapha anzako 15 chifukwa chofuna kuabera ndalama chifukwa choti iweyo kupanga gambling zoopsa zokha kuti munthu wamtundu wanji koma nde kuti alandira mwina akampeza olakwa milandu yonseyo alandira mwina ma death sentence 15 ande
nakasama kupasa benchi langu basi kaya kuphaka moziko ma death sentence ena wakhala basi akhala mmalire koma imene ndi nkhani ikuchitika ku Bangkok ampasa sentence Wednesday ili la dusale dzulo imene linali 20 November 2024 ziko mwambi